Chini khurang nai tong nai joto tahuk tei bo huksong norok no hai no hai lamjak sokpido chini khurang ni mang liwo jongo jarao hai no hai phunga jiri jiri tabuk thik 7ta tamai tongo cha chal obo haikena norok ni khairok ma bai tini bukhuk jasmine norok ni hamjak ma bai tini norok ni chuba chubai tini obo hai jora phai sok paika norok aniang ulko phajing mangpli nugui mannai bukhuk jasmine ti bini ama ti bini logi wo khoroksa khoroknei bonutlangai Delhi hasse phasing lamrani thangnai tong norok nugui man khana chini khorang ni mangpliwo norok no sanani koklayo sangrong salo jibi shak hamnogo bini fitness manmani yagulo tini thik 4 sal phunga chiri chiri first flight to agartala ni simi Delhi lamrani bekhak norok nugui man khana jorabo bukhuk jasmine tai bini nok khungni borok lukurok truk truk nok ni ongkholaijak obo haikeno chini khorang nai tongnai tahukte bhuksono sanani koklayo bukhuk jasmine ni logi agartala ni simi Delhi haste jora Delhi wo AIMS hospital o tlangjagi tongo abo haikeno jeng chini khorang ni team bo obo haikeno bini nok ni simi Delhi wo thangi shogi nai obo haikeno a jaga wo aroni treatment rok ti aro thangi shogi mani ti doctor rok ni joto reports doctor rok ni joto saklai mong sing norok no update khlai tongnai obo haikeno phaithago norok no haino hai sanani ko klayo sing kasar kasara obo haikeno uram uram norok no update dei tongnai bini joto bukhuk jasmine ni last update rok obo haikeno nugui man khana borong ni kamini roksa khorok ni takhuk tei bukhuk song tei borok ni jati masarok bukhuk jasmine tei bin logi thangnai rok no lamjak nairokna ni bagai kuthum laijak bini nogo direk direk borok malkhung bukhak sikangnai tongman nugui man khana mangpli tisanai bo koinai direk direk borok ni mangpli phunukna ni bagai jeng kok sate sate no ojarawo haino hai hambai ya pharennani musungo chini khorang ni koimung bai norok tini bukhuk jasmine no khairok mong phunukka norok ni chuba chubai tini obo haikeno agartala ni simi Delhi haste phasing AIMS hospital o thangai tongo nugui man khana direk direk borok malkhungo kalai tongmani oro ni simi patni amchai ni simi borok teising jotono thangai soginai raja khoraguloni maharaja bir bikram airport ni simi thik 8টা 15 o agartala ni birkhung birei thik arai gonta ni yagulo Delhi thang soginai teobo haiken aro thang sogiyei je admission khlaimani ajagao treatment khlaijak bebak mangpili norok chini khorang ni mangpili o update manai tongnai teobo haiken norok no haino hai koimung narogo jeng bukhuk jasmine yagulo bo kwbangma chugya lukurok no kwbangma obo hai bemar manjak lukurok no chubanani haino hai norok no katal khe koimung narnani bukhak thangai tongo te obo haikena norok bo chubanani bagai norok ni chubasu norok ni khairok mung bai haino hai tei khoroksani langma thangai phaiteng abo hai nahar mungono chini khorang samung khlai tongo te norok nugui man khana chini yago asik jora krei aboni bagai ang asik ko kolok sayawi norok no haino hai sanani ko klayo norok soyawi nai tongdi bukhuk jasmine ni joto update manani bagai agartala chimi Delhi ni AIMS hospital tiaro treatment khlaijak bebak mangpli norok nugnani bagai soyawi nai tongdi chini khorang Bufuru ajai sina naising hale ni rogno debush nasing sina debush nasing sina Rivai ohani kothuma shinairo bufuru
छुई खायो यादे नीनी थेले हाओ के लाइजा नुगने खायो यादे नीनी थेले हाओ के लाइजा नुगने खायो यादे नाइसी हाले नी रगनो तेबुशे नासिं सिना तेबुशे नासिं सिना दिबाय ओहानी कथमा शिनाइरो बुफुरु आजाय सिना बुफुरु आजाय सिना Ikona shigdi shali panai no khaya phang chak shai phai kha Ikona shigdi shali panai no khaya phang chak shai phai kha Bumung shai nai ro Ohano hamja nai ro Nai sing tongo joral tabugo Ibai ohani kothma shinai ro Bufuru ajai sina Bufuru ajai sina Ibai ohani kothma shinai ro Bufuru ajai sina Bufuru ajai sina Naisi hale ni rogno Tebushe nasin sina Tebushe nasin sina Ibai ohani kothma shinai ro Bufuru ajai sina Bufuru ajai sina chini khram nai tam nai joto ta hokre bo sung rong no hai na hai lam dak shobo tei obo hai kino sanani ko glayo sung tabuk thik Delhi airport ni omkhorka agartala ni simi sung cha sal pungni 10টা 15 o chini flight take off khaimani yagulo kolkata ni passenger no omkhorriboi aboni yagulo ঠিক 2:30 जों दिल्ली इंटरनेशनल एयरपोर्ट हाइसक पाइगान अब हाइकिन जतन साइमानो जों तामनि बागै दिनै दिल्ली हास्टेव हाइसक पाइगान हाइनो कतालखे कक सानानि गलायो जिनि बुखुक जेसमिननि ट्रिटमेन्टनि बागै नरक खागोनां लुकुरक नरकनि सुबाय दिनै बुखुक जेसमिन बिनि ट्रिटमेन्ट खायजानानै भाग थाङै दङ बेयावबो हाइकेना जों आगरतला एयारपोर्टनि सिमी अजागाबो दिल्ली हास्टे जरादै जों बेबाग फाइमानि नरकनो आपडेट दोननानै बागै आं नरकनि बसखाङाव हाइनो हाय मा फाइपिका जों दाबो थिक दिल्ली एयारपोर्टनि अंखरै त्रिपुरा भवन बखाग थांनाय दङ जिनि मालखं ट्रक सिगाङै दङ अजागाबो मोनसे ट्राफिक जाम दंमोन बागै बाथाक जाग अब हाइकेना जों आगरतलानि सिमी दिल्ली फाइमानि मांगलि सिमिया खोनानि सालो एबा खोनानि दै सालो जे दिल्लीनि एम्स हस्पिटालाव माने एडमिशन खालायजागमोन बिनि ट्रिटमेन्ट खालायजागमोन एबा आपडेट होनानै बागैना जों दिनै राजाखार आगुलिनि सिमी दिल्ली हास्टेव फाइसक बायजाग अब हाइकेना फाइसक बायजाग जेसमिननि लगे जेसमिननि
chini khorang ni adong rok jeng norno phunuknani saitoknai mangpili tisinirkoni ayang phatarni kisa views phunuknani bagai ayang phatarni views no phunuknani bagai ang poinai jeng diruk sikangi tongo chini malkhung obo haikeno jeng norokno o jagani mangpili simiya Tripura bono thangui sogei mani yagulo bo norokno haino hai betal update ui tongnai norokaban bagi chayoi nai tongni chini khorang chini khorang nai tongnai joto takuk tei buhuk song sung ojaro thik phaisok paijak Delhi haseni Kutilya Marg Tripura bono norok nugui mankhana ang thik au Tripura bobon bwskango basajak Jasmine treatment khaimani jorabo admission angmani yagulobo eba admission ni sikang M hospital o tulangjakmani jora treatment khaijakmani jora bini logi phainai rok eba jeng chini khorang ngui phainai rok thik o Tripura bobon nogono tongnai obo haikena norokno sanani kok klayo jeng tini cha sal phungni 9:50 no Agartala o chini birkhung bir chamani yagulo ro thik Delhi International Airport o 2:30 araitau phaisok paika jeng truk norok nugi mankana obon sei sikang chini khorang ni mangpliwo jeng Tripura bono chini malkhung khormani yagulo thik o bobon ni room bisingo haplaika bukhuk Jasmine buma tei binlogi phainai rok tei jeng obo haikeno norokno sanani kok klayo jeng haste yakariani sikangno o jagao Tripura bobon Kutilya Marg amchani je bobono 23 tei 25 room book khaijak room book khaitani o ang haino hai hambai marbo Delhi haseo tongnai chini takhokra Komolesh Debormano bini chaitok mungbai eba bini subai oroni room rok book kha teobo haikano bini treatment payasak oro room book khaijak tongnai teobo haikano oro je tongmani chini MP singthung eba cabinet minister ngthung borokni subai je bukhuk Jasmine treatment manani thangai tongo bwsangni joto update soknok choyawai nai tongnani bagui nai tongni chini khorang Sibai ohani kothma shinairo bufuru ajai sina bufuru